Дорогая моя, поцелуй, и крепче сильнейшую. Знай, что вас от беды я всегда сберегу. Дорогая моя, поцелуй, ты крепче сынишку. Знай, что вас от беды я всегда сберегу. Леон иорден занашьо Џьон Ӡиӡариа деибашьҩы гәымшәан. Марттәи ажәылараан ақырҭцәа дрымпыҵашәеит, ахәрагь иман, даара дыргәаҟны дҭадырхеит. Иахьа иаҳҭахын аибашьҩы иҭоурых ҳзеиҭашәҳәар. Џьон ихаҵара, инамыс, ипату, иҩызара даараӡа иӷәӷәан, даараӡа идун. Џьон изыҳәан аҳәара даараӡа ицәгьоуп. Џьон дзыхәыҷыз нахыс агәаҵәа ӷәӷәа иман, аҩыза изыҳәан, аиашьа изыҳәан, аҭынха изыҳәан ихы ықәиҵон, уи иҭахын, игәы разын, зегь рыла убас дыҟан, иара убриаҟараҵәҟьагьы инацҵаны аибашьраан убас ихы ааирԥшит. Сшәыкәхшоуп акыр ыҟам иҟазар, амҩан иацәеиҳәааит. Ршьа ҳауратәы, агәамч ҳаманы, ԥхьаҟа ҳцо аиааира ҳгоуп. Џьон игәымшәара шьҭарла, иабду анемеццәа раан ахәыцқәа дибахьан. Иаб 53 шықәса рааны, усҟан Германиоума, Венгриа арантәи дәықәрымҵози, иахдәықәырҵоз убра, убригьы аибашьра, амни Германиа восстание ҳәа иҟаз аныҟаз, убра далахәын, аорденгьы иман. Иабдугьы аорденқәа иманы дхынҳәны абра дааит. Убри шьҭарлоуп зегь заауа. Џьон игәымшәара иабдуи иаби рышьҭра дықәланы иаргьы убыс дҟалеит. Иаразнак дцама аибашьра? Дымцакәа даангылозма ианиаҳа, ари Аҟәа уа дынхон, уа Аҟәа бзианы идыруан, арҭ амыждақәа анҳалала, анеишьа-ааишьақәагьы идыруан, разведка ганлагь дныҟәахьан, анахь-арахь зегьы, информациа хәыҷқәакгьы идикылон. Рбызшәа хәыҷык иаҳон, дызцәажәомызт, аха иаҳон. Убас дыҟан. Зегь рыла џьаргьы даҵахаӡомызт. Нас абри агәыԥ дара иҩызцәан, иқәлацәан, ихыҵуази Џьон аибашьра аналага, 31 ракәын ихыҵуаз. Уигьы нас ақәра уамак идумызт, аха. Аус иуан аибашьра Аус ҟалан. Иуан, абра Аҟәа дыҟан, дыбзиан зегь рыла, усҟан акооперациагьы ианалагаз аамҭа акәымзи, какала-какала, ихәыҷқәагьы усҟан ихәыҷқәан. Анцәа ишиҳәара. Ишьапы дықәгыланы, ӷьараҵәҟьа иаԥхьа абзиарақәа зԥылараны иҟаз хаҵан. Агәыԥ бабаду далалеит ус. Валера Багателиа, иангьы Багателиа иԥҳамзи ианшьа иакәын. Еидгыланы, иара иҩызцәа намысла, патула дара Гагра аганахьоума, Ешыра аганахьоума, аҩада Шрома аганахьоума, хабалагьы хнеимз ҳагьыҟам. Ирылшаз рацәоуп. Ҳабра дгыланы инкаԥхеит, бара быблақәа сгәаԥхеит, убри аамҭа ҟалеит, абџьар шьҭаҳҵартә иҟамлеит. Иҳахьчароуп Аԥсынра, сыԥшу бзиа уи еилкаа, бымгәырҩа акәын бысзыԥшы, аибабара амш аҽны. Ҳара ҳгруппа Бабаду, ҳгәыԥ ишахьӡу изоуп, избанзар, иахьа еиднакылаз аҷкәынцәа абарҭ ижәбо абра, арҭ хәыҷык ҳмаҷӡамзар ҟалап, аха ҳашьҭахь иҟоу аҷкәынцәа ыҟоуп. Убарҭ зегьы доусы иргәаԥханы абас ҳҽеидаҳкылт, раԥхьаӡа инаркны еибашьқәаз аҷкәынцәа ҳакәын. Ацҳа Ҟаԥшь, Аҟәа ақалақь инаркны еицыз аҷкәынцәа гәыԥҩык еицыз, иахьа нас досу ишаҳҭахыз еиԥш абас Уҭҳара рыҷкәынцәа ыҟоуп, Калдахәара рыҷкәынцәа ыҟоуп, аӡәи-аӡәи абас ҳҽеидкыланы, иахьа нас ҳзықәԥо акны, убас аҷкәынцәа ҳҽааидаҳкылан, дара ишырҭахыз абас хьӡыс иарҭеит, нас Валера иашәа дара иргәаԥханы, иашәа Бабаду ҳәа, нас ашәак абас иалаҵаны иҳәоит, убри ҳгәыԥ иахьӡыртә. Иахьа ашьаура нас досу ҳхы зқәаҳҵо зегьы иҳацу абри ашәа Бабаду ҳәа ахьӡ иахҵаны иҳацу абри. Аҟәа ҳанҩеиуазгьы Бабаду агитара ркны ашәа ҳәо. Убарҭ рызынгьы, нас, қыҭацәгьаӡа инхон, рысмена ианоурышьҭлак, аҩныҟа изхынҳәуамызт, рызынгьы абри аҩн хәыҷы аҿы 40-ҩык рыҟара абра иаауан. Иани иаби ирылшоз ала, абра рхәы ҟаҵаны акрырҿаҵан, нас агәылацәа ара, аишьцәа ара инхо Ӡыриаа роуп, рызынгьы ацхыраара ҟарҵон. Амни асаби хәыҷы иршьыз Валера иԥҳа, Багателиа иԥҳа, убарҭ дара аҭоуба ирықәырҵаз, хацәан рызынтәык, рҭоуба нрыгӡеит аԥхьа иргыланы. Абра уахык абра сааит, ара амца еиқәҵаны, абна анавес аҿы дара рызынгьы итәан. Ирцәажәоз ажәа саҳаит сара. Бабаду аиҳабы Валерик иԥҳа хәыҷы аангылара аԥхынра лабду иланду рышҟа Кындӷ дәықәырҵеит. Уа ишәаҳаит ҳәа изы Кындӷ уа абдугьы дыршьит, андугьы дыршьит, иара ларгьы. Убри дара рызынгьы ргәы иалан. Еибырҳәоз убри акәын, знык Аҟәа ҳалалар, убри лшьа ҳуеит ҳәа. Рада. Рада лшьа ҳуеит ҳәа. Сыгәра жәга, ашьаура ианысҵоит аҭоуба. Сыгәра га, сԥаиамбар хәыҷы, Рада, Рада, сыгәра га, сԥаиамбар хәыҷы, Рада, иҳацышәа аԥсуала, иҳацышәа гәык-ԥсыкала, иамои нас хьаақәа, ари ашәа наӡаӡа иаанхарц. Џьон ииҳәоз акы акәын, са сус са издыруеит, уи аҵанакуа рацәоуп, сус са издыруеит, шьоура аганала. Убри акәын игәы иҭаз. Убасоуп дагьызныҟәоз, убасоуп дагьзыҟаз. Дхаҵара ӷәӷәан, игәы ӷәӷәан, гәамч иман. Иаргьы даҵамхаӡеит. Ачисло 16 рзы март ажәылара аныҟаз, нас зегьы ижәдыруоуп, ар зегьы ажәылара идәықәылт. Арҭ Алада Ешыра акәын Џьони Бабаду агруппа ихадаз. Еиҳабыс ирымаз абаталион еиҳабыс Смыр иакәын. Ԥсанрҳәа аӡы ирны идәықәылт. Уа иҟалақәаз жәдыруеит, имцаз дҟалеит, игьежьыз дҟалеит, ашьҭахь абри Смыр априказ ҟаиҵеит, шәгьежьы ҳәа. Ну, ижамыхәоз ибон, уи общий приказ иоузаарын уи ауп, аха дара мгьежьит. Рымч иақәгәыӷит, ргәы иаанагаз абри ақырҭцәа рызынгьы ҳариааиуеит ҳәа акәын, идәықәылт наҟ. Нас Аҟәа иалалеит, Валера Багателиа игәыԥ аӷьырак зегь ҭахеит, Џьон дырхәит. Иара арахь ушьҭа даргьы нас имааԥши, арҭ ҳаӷацәа, агьежьрагьы ухәны ицәгьоуп, џьара зыԥсы ҭаны ҩызак, егьи аӡәык-ҩыџьак ыҟазар, ани аӡгьы агьежьра цәгьахеит. Даргьы хәҷык инаскьаны иалалт, ԥыҭк инаскьеит. Ари Џьон даара агәымшәара иман, ишьамхгьы ӷәӷәан, Аҟәа бзианы идыруан, дықәылт, иԥсы димкыкәа, ианхәа лыҩнаҟынӡа днеит. Ианхәа ахәрагьы иман, иара ишьапы ахәра аман, дҵархьоу цәгьа-мыцәгьала. Убра иҽыҵәахны дыҟан. Дабанхози ианхәа? Авокзал ааигәара убра дынхон. Убра дахьынхоз, ижәла дагыруан, аԥсуаа дрымаҳәын, аҷкәынцәа ҩыџьа иман. Аб иҷкәынцәа дырцәшәаны, ақырҭцәа ирбар, ирдырыр, иршьоит ҳәа, иҷкәынцәа дырцәшәаны ацәгьа иҳәеит. Дақырҭуамзи, ашьа илан, ибџьар нашкаган иҟан, ибџьар иԥыхьашәар ишриҭаӡомызт. Дзыцәаз акәымкәа, икәшеит. Ақырҭцәа даже аимаақәа ишьаӡамызт рҳәеит. 21 рзоуп данырк. Акомендатура ааин иликәшан, аҩны илакәшан, ианхәа лыҩнаҟны уа дыркит. Данырк аамышьҭахь, глава администрациа Калашәыр иҟаз дысванан. Убри дааин, иџьашьатәук ицны иааин, даашьҭырхын, дрыман ицеит. Ақыҭаҟны егьырҭ анышә ихарҭоз асванцәа. Ԥшьык ракәу, хик ракәу ыҟан асванцәа анышә иарҭоз. Аҟәа раион уа 2000-ҩык раҟара амни Кьалафир, Кьаласур Верхний ижеит, уа ԥшьҩык иҭахаз убарҭ анышә иарҭон. Аҩнқәа рҟны дрыманы инеиуан. Арҭ иршьқәаз рҟны, ақырҭцәа иршьқәаз, асванцәа иршьқәаз рҟны анышә иарҭон аҽны. Уа дрыманы ицеит. Дрыманы иахьнеиз, ауаа еизаны акаамеҭ уа иҟан. Акомандирын, иара иршьыз, аԥсраҟны днаргеит, иршьыз акомандир иакәын. Еиҳабын, уамак дыршьызаап, ашәын уа. Убра дахьнаргаз. Дрыманы иахьнеиз, нас акәыпа дахадыргылт мчыла. Ишьапы хтын, ушьамхышгыл ҳәа иарҳәт. Аԥсуа дшьамхышгылаӡом. Аԥсуа егьа ҟашәҵаргьы, аԥсуаа иааиуеит, шәара шәзыиааиуам ҳәа иарҳәт. Кьалашәыр ҳахь, уброуп иара егьахьизыруа. Днаганы, икәыпа дахыргыланы, дшьамхышгыланы. Иҭахаз агвардеец агвардеец иԥсрахьы днарымгеи, уброуми дахьыршьыз. Убра днарган, деихадыргыланы, ушьамхышгыл, аԥсуа дшьамхышгыланы. Дшьамхышгылозар, иадгьыл данагәӡоуп даншьамхышгыло ҳәа, убас ажәа иҳәеит ҳәоуп ирҳәо. Сара, иҳәеит, сыԥсуоуп, иҳәеит, Аԥсынра сыҟоуп, иҳәеит. Аԥсынра абас инапқәа шьҭыхны акаамеҭ, са Аԥсны иагоит, всё равно ҳтәы иагоит ҳәа дыҳәҳәо, абас дыҳәҳәон, конкретно дыҳәҳәон. Абас дыҳәҳәаны уи кнырбаз ивыст рызынтәгьы. Иҽынирӷәӷәа, раԥхьа ишьапы еихсит, дшьамхышгылоит ҳәа. Иаҳәшьа амни иԥсыз, ахәыҷы дыкны днеит, дааидгылт иашьҭахьла. Ан аҳәҳәара даҿын, иҟабымҵан, аригьы ан димоуп ҳәа. Иҟашәымҵан, инапы иаалыркын, дацхеит лара ани иаҳәшьа. Длаҵхан, ахәыҷы илыркит, аха лара лоуп иаҵха. Ан дыҳәҳәон. Иаашәҵоз аригьы ан димоуп ҳәа, ан дуаҩхеит. Иара иԥсыз иан. Нас иршьыз иан. Ари ан димоуп, аригьы ус ҟашәымҵан ҳәа аҳәҳәара даҿын ари. Агьи ишьа шьҭыхны абас, ишьа лнапы ылшьны, абас аҳәсацәа, особенно аҳәсацәа ракәын, акаамеҭқәа, абас рызынтәгьы, агьама жәба абри аԥсуа ишьа, шәысҭ, шәысҭ, шәысҭ ҳәа абас дрылон. Нас уи аамышьҭахь, убра аковер даже иара дҳаманы ҳанаауаз, аҳаҭгәын аҟны ҳнеит, иара дызхыршьыз иҟны, дыхкҿаны аҳаҭгәын аҟны. Иковер ишьа уа уажәыгь уа иҟан, аковер уа ишьҭан. Џьон рыцҳа ишьа, ааи. Рызынтәгьы ашьа жәжәа ҳәа абас лнапала зегьы дрылаланы идлырбон. Ишәфа, аԥсуа шьа жәжәа ҳәа. Нас уи аамышьҭахь аҽы длацларҳәан, 200 километр дрыманы ицеит. Аиама дҭарыжьит. Аиама дҭарыжьын, агьиқәырмԥсаӡеит. Просто амца ицрарҵеит, и всё. Аӡәгьы нхаӡом уахь дахьрыгыз, аӡәгьы нхаӡом, убра отшельникцәа ыҟан, аурысцәа. Ҩыџьа аҳәсақәа ыҟан. Нас ахаҳәқәа иқәрыжьит, отшельникцәа иааз, убарҭ ахаҳәқәа иқәрыжьит. Аибашьра анынҵәа, иашьҭалт, ҳашьҭалт ҳазынгьы, сашьа, сашьеиҵбы, сашьапацәа реиӷьуп, саҳәшьаԥацәа реиӷьуп уа иашьҭалан. Сара лично салахәын. Саншьа, сашьа, Гоча Ӡиӡариа ҳәа даан, ҳахҩык, инҳаҳа абас Џьон, абас дахаму, дахыргаз, изыҟарҵаз, изыруз, иҟарҵаз, убри аамышьҭахь Аҟәа анырга, на второй день ҳарҭ саншьагьы ҳазынтәгьы ҳахҩык ҳаицны ҳцеит. Нас ҳахьнеиз убра ақыҭа, хахь Кьалашәыр ҳахьнеиз, вообще ауаа ыҟаӡамызт убра, ҩбаҟа ҩны убра џьоукы ыҟақәан, убарҭгьы ҳразҵаауагьы ҳазцоз, ҳазнеиуаз Харазик дынхоит уа, Кьалашәыр. Убри дҳацхраан, ҳаиманы дҳцеит. Амала иаразнакла иҳаирбаӡомызт. Дшәоу сыздыруам, аха иҳаирбаӡомызт. Саншьа, сара ҳнеин, санихарази зны иҳаимырбаӡеит, нас второй раз иҳаимырбаӡеит, даже ахысра иаҿын уи аҽны. Ахысрагьы ыҟан. Исԥшааит, исԥшааит, ара шәааи ҳәан ҳнеит. Ҳаннеи, абас иҭагәеиаӡа иҟоуп, ахаҳәқәа убра иҭажьуп, абра ауп, иҳәеит. Убра ауп, абра ауп, иҳәан, са слалаган сылҭагылт, Гоча дсыцхраауан, ахаҳәқәа рысҭон, абри снапы зегьы еиқәаҵәан, снапы зегьы еиқәаҵәан, зегьы дырблит. Уа дынҭаҵан, нас дырблит. Нас анҭ аурысцәа иҟақәаз аҳәсақәа ҩыџьа ыҟан убра. Убарҭ роуп иқәызԥсаз зегьы, ахаҳәқәагьы. Са слалаган, ахаҳәқәа иқәхра саҿын, ну, полностью снапы еиқәаҵәан. Нас сызԥшуаз апроволока, колючая проволока, абас санааха, икалбаҭ хәҷы, ибаҩқәа икалбаҭ хәҷы сҩахеит. Нас хәыҷы-хәыҷыла, хәыҷы-хәыҷыла ибаҩқәа ааҭаҳган, нас амашьына длақәҳҵан, салфан аан иқәҵан, егьины изахәҭоу еиԥш, как изахәҭоу, убри илақәҵаны арахь иҳаман. Ишьапы аграф ахаршәын дырҳәазаны дызларгаз. Убри зегьы апакет иакит ибаҩқәеи иареи, ихәны иарызымгьы. Ари са аруль скыз сашьапы иакәын. Раԥхьа абагаж ҭеиҵт. Ашьҭахь ԥыҭк даннышьха, даангылт, абагаж аҟны дызбан сариаҳан, днеин, апакет ааган ишьамхы дықәҵаны абра дааргеит. Абра данаарга, сашьа иаб, абни дарагьы исҳәоит, абаҩқәа дрыхәаԥшуа ихы данахәаԥш, абни ихаԥыци ишьҭахь ахәреи ихәыхәыци рыла аб дидырт, иҷкәын шиакәыз. Делба ҳәа даан, амилициа аан ус иуан, вот убри илымҳа иҭасит, абас, абас, абас ҳәа, саншьа џьа иқәшәан, убри зегьы изеиҭеиҳәеит. Нас уамашәа ирбон усҟан, абри аԥсуа иҟаиҵаз ҳәа, ииҳәаз ҳәа, абри аԥсра аҟны иҟаз, иҟалаз ҳәа, уамашәа ирбон зегьы. Шамиль Лакоба ҳәа даан, убри иҩызцәа, нас ақырҭцәа ыҟамзи, иҩызцәа уа инымхози, иаргьы уа далаханы дыҟан. Убарҭ ана иахьа иаҳбаз абас иҟаз акаамеҭ ыҟан, акаамеҭ ҳбеит ҳәа абас рҳәеит. Иҟалеи ҳәа данразҵаа, абас ԥсуа ҷкәын дрыгманы иааин, абас иҟаз, нас рхала ирҳәо иарҳәт. Ижәлеи ҳәа анрарҳәа, Ӡиӡариа аҷкәын Џьон Георги-иԥа ҳәа убас рҳәеит. Нас иӡыршьыз, иҟарҵаз зегьы рхала иарҳәт. Нас убри иҟнынтә абни Делба иаҳаит, зегьы ираҳау, нас арахь данырԥсах, ани Лакоба данаарга, убасҟаноуп ианҳаҳа. Зегьы. Лакоба еиҭеиҳәеит, абас ақырҭцәа иахьа аума ҳбеит, аума аԥсуа изыруит ҳәа, нас абас иҟаиҵаз аԥсуа инапы шьҭыхны, Аԥсынра аиааира агоит ҳәа абас дыҳәҳәаны, дхааны, ашьамхы сызбашьамхышгылоу са сыԥсуоуп. Аԥсны иагоит, шәызынтәыкгьы шәықәырхуеит, ишәзыруа жәбап ҳәа абас, Аԥсны ҳәа абас инапы шьҭыхны акаамеҭ ҟаиҵон Џьон. Нас абри ианеирҳәагьы, уи игәы ихьт зегьы, нас абри Делба иаҳаит. Делба иҟынтә саншьа иаҳаит. Иара абра иашьеиҵбы Џьамал иажәаҿы иниҳәоз, амузеи аҿы иарҭаз, ани аграф иара ишьапы ҿаҳәаны дырҳәазаны дызладырҳәазоз, дырблаанӡа, дыршьаанӡа, абри иара, абри иџьынџьны, иҭоурыхны, абри аанхаразы, абри Џьамал убас иҟаиҵеит, абри зегьы иара Иҟазҵаз ари? Иашьеиҵбы инапала иҟаиҵеит, абри роза алихт, абри зегьы ажелезоуп излыхуа. Абри иара аграф иара ишьапы иамазоуп абжакы. Абжакы аинтернат дахьҭаз амузеи ахь убрахь ирышьҭит. Абри иара дахьжу инышәынҭраҿы убра иҟоуп есымша. Уа Ароза символ. Абри азҳара, иара дыршьит, иара дықәыргеит ҳәа, иашьҭахь игылоу, анцәа иџьшьоуп, иԥҳа, иҷкәын, рмоҭацәа, рыхшара ыҟоуп, зегь бзиоуп. Аҷкәын изҳара, зегь рыла азҳарақәа, акакала, акакала абри агәараҭа, дара ахьыҟоугьы абраагьы иацло иалагт. Абри это символ памяти, иара даԥсит, аха иара иашьҭахь зегь шәҭоит, ибзиахоит ҳәа, Аԥсны шәҭоит, иҟәшаз зегь шәҭоит, ибзиахоит ҳәа, абри еиԥш аҵакы аҭан, ари иӡӡом, ари џьынџьуп, ари ҭоурыхуп. Имоҭацәа, убарҭ рмоҭацәа ниогьы абри ыҟазаауеит, абри ирбалароуп ирхамышҭра азыҳәан. Аҷкәын, ҷкәына ӡӷабк димоуп, уи Москва дыҟоуп, аквартирақәагьы ицәгьан раԥхьа рааӡара, рааӡарақәа цәгьан, ара ҳаргьы ҳрыцхраауан, аха даара иԥшәма ԥҳәыс аџьабаа лбеит. Аха амҩа иқәылҵт. Аҷкәын юридически Москва дганы уа юридически далгеит, аус иуеит, дыбзиахт. Аӡӷаб лакәзар аҭаҳцәара дрылалеит, 5-ҩык ахшара лымоуп. Ҳашьцәа иаҳзцаз, Џьон имацара иакәӡам, ари зқьыла ҳашьцәа ҳазцеит, нхыҵ-аахыҵ, абри иахьа абас ҳаиқәшәаратәы, ҳабзиара ҳацәгьара еиҿаҳкааратәы. Зегь рыбзоуралоуп зегь зыҟоу. Ацәгьара ҟамлааит, еибашьра ҟамлааит, азҳара агәырӷьара ҟалон, Анцәа иҳәааит. Хаҵарала дҭахеит, иахьа ашәа хаазгьы иҭоуп. Иаҟоузар, Анцәа сиҳәоит, уаҳа еибашьра ҟамло, абзиарақәа ҟало Анцәа иҟаиҵааит.